Чӑн та, сюжетра хускатнӑ лару-тӑрӑва паян правительствӑра та сӳтсе яврӗҫ. Наркотиксен сиенӗнчен хӑтлӑха хӑтӑрмалли пирки калаҫрӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр ҫывӑхӗнчи лавккасенче, федераци сетӗнчи гипермаркетсенче тата пасарсенче сӗт-ҫу, аш-какай, пахча ҫимӗҫ хакӗсем шайлашусӑр. Уйрӑмах ҫӑмарта хакланнӑ. Ҫакӑн сӑлтавӗсене те паянхи канашлура уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Унта ҫаплах Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата ытти муниципалитет тытӑмӗнчи ӑшӑ пама пуҫласси пирки калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта 42 ача сачӗ. Вӗсенчен вӑтӑршӗнче пӗчӗккисем ӑшӑпа савӑнаҫҫӗ. Тепӗр вуниккӗшне вара паянтан ӑшӑ пама палӑртнӑ. НАВЭК управляющи компанин ултавлӑ серепине лекнӗ 22 ҫурт тӗлӗшпе ыйтӑва ӑнӑҫлӑ татса панӑ. Халӗ унта пурӑнакансене урӑх управляющи компанисем хӑтлӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак лару-тӑрӑвӑн уҫҫи-хуппине тупма вырӑнти депутатсем те пулӑшнӑ. Шупашкарта ку эрнере ӑшӑ пама шантарчӗҫ. Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, чи малтан социаллӑ учрежденисене ӑшӑ ярӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑх комплексӗ 99 проценчӗпех кӑҫалхи ҫак тапхӑра пуҫӑнма хатӗр. Муниципалитет тӗлӗшпе тимлӗрех пулма сӗнчӗ Михаил Игнатьев. Газ ӗҫченӗсемпе калаҫса татӑлнӑ йывӑрлӑхсем ҫук-и, йӑлтах тишкермелле терӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле 54 ҫурт харпӑр хӑй газпа хутса ӑшӑтма пуҫлать. Унта 2800 ытла ҫын пурӑнать. Ыттисене пурне те юпа уйӑхӗ вӗҫлениччен ӑшӑпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Енри реестрта пурӗ 96 социаллӑ коммерцисӗр организаци шутланать. 1500 ҫынна пулӑшу кӳнӗ. Кӑҫал 17 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсене конкурс майӗпе суйлаҫҫӗ. Республикӑри суту-илӳпе промышленноҫ палатин шайӗнче ресурс центрне йӗркелӗҫ. 40 организаци вӗсен пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ ӗнтӗ. Йӑлтах ҫын куҫ умӗнче пулса иртмелле, нимле вӑрттӑнлӑх та пулмалла мар, терӗ министр. Ку шухӑшпа республикӑри суту-илӳпе промышленноҫ палатин президенчӗ Игорь Кустарин та килӗшрӗ. 55 организаци пулӑшу ыйтнӑ, вӗрентӳ семинарӗсене хутшӑннӑ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче раштав уйӑхӗнчипе танлаштарсан инфляци ултӑ тулли те пӗрре вуннӑмӗш процентпа танлашать. Хаксене 40 позиципе тишкереҫҫӗ. Унта 250 суту-илӳ организацийӗ кӗртнӗ. Ӗне ҫӑвӗ, хӑйма, макарон хакӗ ӳсмен. Анчах та ҫӑмарта, ҫуллӑ тӑпӑрч, аш-какай хакӗсем самай хӑпарнӑ. Шупашкарти хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Олег Ладыков канмалли кунсенче ГТО нормативӗсене пурнӑҫлани ҫинчен каласа пачӗ. Унта 170 ӗҫ коллективӗ хутшӑннӑ. Пурӗ 1700 ытла ҫын хӑйӗн ӑсталӑхне тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 95 проценчӗ тӳрех пӗрремӗш хутранах ҫак кӑтартусене пурнӑҫланӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.